kaldı. Evet, merhaba çocuklar. Biz bir ormanda, arabamız bozuldu kenarda. Arabamızda ne su var, ne içecek var, ne yemek var. Hiçbir şey yok. Biz burada rehin kaldık. Biz şimdi ne yapacağız çocuklar? Çok da soğuk, üşüyoruz da. Kurt babayı Benzinimiz çağıralım. bitti. Kurt babayı mı çağıralım? Bence de gidelim bir kurt babayı bulalım. Buralarda mı acaba kurt baba? Bize yiyecek bulabilir mi? Ama biz yiyecek istemiyoruz. En çok ne yaptık? Biz susadık değil mi Adasu? Evet, bizim suya ihtiyacımız var. Susadık, çok susadık çocuklar biz. Kurt baba nerede? Bir kurt babayı bulalım bakalım. Hadi arayalım bir ağaçların etrafında. Kurt baba, kurt baba neredesin? Bize yardım eder misin? Biz çok susadık kurt baba. Anne buldum ben. Buldun mu sen? Aa, kurt baba buradaymış. Hadi uyandıralım çocuklar kurt babayı. Kurt baba biz çekeyim. Aa, kurt baba. Kurt baba biz çok susadık ve arabamız yolda kaldı. Suyumuz yok, içeceğimiz yok, yemeğimiz yok. Bize yardım eder misin kurt baba? Çok üşüyoruz. Lütfen hadi bize yardım et. Ay, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz kurt baba. Ada ve Ege çok mutlu oldular. Hadi kalk bize su bul. Çok susadık. Çok susadık ve çok üşüdük kurt baba biz. Bize yardımcı ol. Ne bulacağız acaba? Arıyoruz biz bir şey bulamıyoruz. Ama sen ormanların kralı olduğun için sen bize yardım edebilirsin değil mi kurt baba? Hadi bakalım kurt baba yardım et bize. Arıyor musunuz? Hadi çocuklar kurt baba ile birlikte siz de arayın. Ada ve Ege hadi arayın bakalım. Ne bulabiliriz acaba? Ne bulabiliriz acaba? Gelelim mi? Kurt baba bir şey buldu. İnanmıyorum. Hindistan cevizi buldu kurt baba. Görüyor musunuz çocuklar? Evet, susuzluğumuzu bununla giderebiliriz. Kurt baba ağacı sallıyor çocuklar. Düşmüyor mu kurt baba? Elini uzat, belki alabilirsin. Ege'yi kaldıralım, Ege alsın. Ya da sen adayı kaldır. Adayı kaldır kurt baba, adayı kaldır. Evet, kurt baba adayı kaldırdı. Ve adası al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Bravo. Düştü. Hindistan cevizi bulduk. Evet. Susuzluğumuzu bununla giderebiliriz bence. Evet. Su var mı? Bir bakabilir miyim? Ses geliyor. Wow. Duyuyor musunuz sesi çocuklar? Ben de. Su. Ama biz onu neyle kıracağız kurt baba? Onu kırmamız lazım. Neyle kıracağız? Kurt babanın aklına çok güzel fikirler geldi. Hadi bakalım kurt baba, gidiyoruz. Neyle kıracağız? Göster bize. Bu kurt baba ormanların kralı olduğu için bize her şeyin yolunu gösterebiliyor. Çok teşekkür ederim. Tornavida buldu kurt baba. Başka ne var? Ama tek tornavida ile olur mu ki kurt baba? Çekiç buldu. Süpersin kurt baba. Hadi bakalım. Kıralım onu. Çok susadık biz. Ada ve Ege çok susadı kurt baba. Çok susadı Ada ve Ege. Wow, kurt babaya bakın, görüyor musunuz çocuklar? Ormanların kralı. Süpersin kurt baba, bize çok yardımcı oldun. Çok teşekkür ederiz kurt baba. Wow, süpersin kurt baba. Çok teşekkür ederiz. Adasu, bunu suyunu içip sonra da yiyebiliriz. Niye biliyor musun? Hem yiyecek olarak hem içecek olarak bunu kullanabiliriz anneciğim. Çok susadık biz. Kurt baba süpersin ya. Evet, ben sana pipet de vereyim. Pipetler arabamızda vardı çocuklar. Ege'ye yeşil pipet verelim. Ay, Ada çok susamış. İnanmıyorum. Ada çok susamış. Ada, kardeşine de bırak, olur mu? Kardeşine de bırak anneciğim. Egeciğim sen de iç bakalım. Hadi bakalım. Ada bitirme hepsini. Kardeşin de içsin. Çok sağlıklı bir de bunun suyu, biliyor musunuz çocuklar? Bravo sana Ege. Hadi Ege, çek bakalım sen de bir tane. Çek bakalım. Çek. Çok güzel bunun tadı. Kurt baba sakın sen içme. Kurt baba hayır. Kurt baba iyilik yaptın, gözünü çıkarma. Evet. Hayır, biz içeceğiz onu. Evet, ben de çok susadım kurt baba, ben de içeceğim. Çok lezzetli. Ada suya bak hepsi. Hayır kurt baba, sen bize iyilik yaptın ama biz arabamızın benzini gelene kadar burada beklemek zorundayız. İçme sen. Biz içeceğiz.
Aa, evet. Çocuklar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın Ada ve Ege. Bay bay yapın. Bay bay yapın. Hoşça kal. Görüşürüz. Kurt Baba size bay bay yapıyor.